Posachedwapa tikupatsirani zimene wayankhula Bon Kalindo lero pa 17 September 2024. Paja Bon Kalindo mwini wake amati iyeyo ndi president wa anthu osauka, president womenyera ufulu anthu osauka, komanso president wa Malawi First. Lero pa 17 September Bon Kalindo wayankhula motere. Ndithokoze Amalawi nonse amene mwatengapo gawo, mwatengapo mbali kuthandiza anzathu amene akuvutika ndi njala kumachinga. Mutamva kunena kuti ife Amalawi First, the people first, tili ndi pologalamu yopita ku Machinga kukathandiza Amalawi anzathu amene akuvutika kumeneko ndi njala, amayi ndi ana, azibambo, mafumu, Amalawi ambiri mwaonesa chidwi kutithandiza ife Amalawi First ndi ndalama komanso ndi katundu, chakudya, kuti tikapereke kumeneko. Tithokoze Mulungu kunena kuti wakufikirani inu Amalawi, ndipo muli ndi chidwi chofuna kuthandiza. Sitikuzitenga zimenezi for granted. Komanso tilonjeze pano kuti ndalama zanu komanso katundu wanu sitipanga naye masewera, tikapereka kwa anthu akumachinga Loweruka likubwerali. Titengereponso mwayi wokukumbusani inu amene mudakalibe ndi mtima ofunafuna kuthandiza dziko lanu kuti muli ololedwa kutero. Tithandizireni kuzera ku manambala ngati nambala yangayi komanso nambala ya treasurer athu imene adapereka olankhulira gulu lathu amphepo. Chonde chonde Amalawi, tiyeni tizithandizana tokhatokha, makamaka mu nyengo imeneyi ya Chakwera imene anthu akuzunzika kwambiri mu dziko lino. Leloli ndilankhula kwambiri zizindikiro za munthu amene anaphapo nzache. Ndilankhulapo za munthu osavuka after atapha mwina anthu. Tikati kusavuka ndi chani? Kusavuka ndi zizindikiro zimene zimaonesa munthu zongolankhula yekha, zongobwebweta yekha, zongotutumuka ata after atapha anzache, after atamupha munthu, komano mwina sanadye chilope. Kodi chilope ndi chani? Chilope ndi mchitidwe umene umachitika kuti mwina mzimu wako ukhale wamtendere kapena mizimu ya anthu anaphedwa isakuvutise, ndiye umadya chilope. Chilope ndi magazi. Umayenera udule nkhuku ya tunthu ija, uyidule khosi, magazi ache aja uziyamwa, ndiye chimatchedwa chilope. Kapena ngati wapha munthu, utenge mpeni umene wamphera munthu, magazi ache uwadye, ndiye chimatchedwa chilope. Izi ngati sizichitika, kuti kapena mwina unangotuma anthu ndikukapha munthu kapena kukapha anthu, koma iwe osadya chilope, munthu wache umakhala osavuka ndipo umangonena zosaziwika, ndipo anthu ngakhale olo pali pamuzi amakudabwa kwambiri. Kaye kaye ukamva kuti mwina kukubwera msing'anga, akufuna afufuze kuti kodi anthu anafa bwanji kapena munthu wafa bwanji, munthuyo umangobwebweta wekha, kumangolankhula zosamveka. Zizindikiro za munthu amene anaphapo munthu mmasenga kapena kutuma anthu kapena ayi, physically wamupha munthu, ndiye umangokhala ndi chilope kapena osadya chilope, umangokhala wosavuka. Munthuye umakhala wosavuka. Koditu munthu ine ndakulapo kwambiri kumuzi, ndabadwira kumuzi, ndipo ndinkakonda kuyenda ndi ankolo anga akali Josolo, nthawi imeneyo akugwira ntchito ku Chikangawa ku Raiply. Pa Chikangawa paja pali tower, pamene paja kuseri kwa tower kuja kuli sukulu, ndi kumene kumaphunzira anawo a ankolo anga. Ndipo inalipo nthawi imene ananditenga ine kuchokera kwa Njeza ndikukandisiya kumeneko kuchikangawako. Ndiye Chikangawa ija ndimayiziwa bwinobwino kwambiri. Ndipo nthawi imeneyo ankolo angawo ankakonda kumatiwerengesa mabuku komanso kumatiuza nthano. Ndiye imodzi mwa nthano zimene anatiuza akali Josolo chewiniko asanamwalire inali nkhani ya anthu amene amapha anzawo mmasenga physically. Komano osadya chirope. Koma tisanafike kumeneko, ka commercial break kaye kopita kuboma ili la Chakwera. Pamene mukukonzekera kupita ku UNGA, pajatu ziko lino limasavuka miyezi yake imeneyi kutenga taxpayers money ndi anthu ochuluka kwambiri achipani kuti azikadya ndalama ku America, ku UNGA. Ndafuna kuti ndikuchenjezeni bwana, kuti pamene mukunyamuka kapena mukukonzekera ulendo okanjoya ku America ndi anthu achipani ochuluka, ati ulendo uno mufuna mutenge anthu opitirira 1000 kuti azikanjoya malinga ndi ka 2025 ka, kuti muoneke kuti ya ndinu dolo wa madolo. Ndafuna ndingokukumbusani kuti ziko mulili ndi ziko la Malawi limene anthu ake ambiri ndi amphawi. Ndikutha kuona pamene mukukonzekera kunyamula ndalama zochuluka ndi anthu ochuluka achipani amene ena alowa muzipani mwanuzulo kupita nawo ku kuja kumatchedwa ku UNGA ku America. Ndikutha kuona ndalama ya kwacha ikugwa morapisa kwambiri, ndipo iyi izakhala nthawi ya mavuto imene sinaonekepo. Ndikutha kuona ma crisis ngati mazi akuvuta kaye kaye ku mzinda wa Blantyre. Mazi kumene koko kulibe, avuta kwambiri, makamaka ngati madera ngati ku Chilobwe. Ndikutha kuona madera ngati ku Machinjiri, ku Area 12, kumene maziso samatuluka nkomwe. Ukachita ripoti kapena anthu akachita ripoti ku Water Board kuwauza, amanena kuti, "Ah, tikufuna tikulumikizeni kwa communication manager." Kumeneko ku Water Board ko anthu akuzunzika kwambiri. Izi ndikungokuwuzani bwana, pamene mukukonzekera ulendo wanu wopita ku UNGA ndi gulu lopambana 1000, ndipo ngati sikwana anthu 5000 ni mwayi, chifukwa ulendo unoti ukhala womaliza opita ku UNGA. Ndi ati mwakonza mapulogalamu owola anthu, mwinanso mukukhumbakhumba mutatenga aliyense amene ali wa chipani cha MCP na kungoonesa ID kuti ndi wa chipani cha MCP kapena iyayi wavala T-shirt ya MCP, ameneyo akhonza kukhala pa ndandanda opita ku UNGA. Bwana, tafuna ndikuziwiseni kunena kuti pamene mukukonzekera ulendo wanu opita ku UNGA, muziwe kuti muzipatala mulibe mankhwala ndipo anthu akubwezedwa kumene koko, kulibeko china chilichonse. Ndikufuna ndikukumbuseni, pamene mukukonzekera ulendo wanu onyamula ndalama phwamwamwa ulendo nazo ku UNGA konjoya ndi azikazi anu ndi azibale anu, muziwe kunena kuti anthu anu ku South Africa amene ndi Amalawi amene anathawa munomo mutawalonjeza kunena kuti muzapanga za high five, servant leadership, muzachita create 1 million jobs, anthu azizadya katatu pa siku, ana sazalephera sukulu, china chilichonse chizayenda, ntchito muzalemba anthu osayang'anira zigawo. Anthu ambiri aja ataona kuti zimene zija simukuzipanga, anathawamo m'Malawi muno, ali ku South Africa, koma kumeneko akukhala moyo wozunzika kwambiri. Inde, ngakhale kuti siokhawo, ena tikunena pano ali ku Britain, ali ku America, akuveka azungu ma diaper. Mukapeza mukapita ku UNGA ko, mukawafunse kuti kodi mukukhala moyo wotani? Anthu kumeneko akuzunzika kwambiri, ndipo ukapolo sunathe. Ukapolo pa dziko lino lapansi ulipo, makamaka akapolo ochokera ku Malawi. Ena ndi aja azimayi amapita kuja ku Omani amene anakhalanso akapolo. Koma pano tikukamba zapomba pa South Africa pa, kunena kuti bwana, pamene mukunyamuka ndi anthu anu, ma advisors anu, ame anu, ulendo kumapita ku UNGA, muziwe kuti ku South Africa ana ambiri ali mundende ndi makolo awo. Azimayi oyembekezera akumabereka prematurely chifukwa chonena kuti akupangidwa nkhanza. Kodi mja mmanena kuti servant leadership, mukufuna kaudindo kaja nthawi imeneja, zimene zijazo munakwirira? Chifukwa tikanakhalapo nthawi yabwino ndi inoyo, mukanalankhula ndi dziko la South Africa. Amalawi ambiri akupempha kuti iwo sakufuna kuti azikhala ku South Africa, akufuna atabwerera malinga ndi kulephera kwanu. Koma mwina mukanatumiza nduna olonokha kupita pa ndege, paja mmakondanso kuyenda ndege, simungayende wapasi kupita ku South Africa. Mukanakwera ndege mukupita ku South Africa, mukakumane ndi president nzanu, mumupemphe kunena kuti anthu anga wapaseni miyezi 7 kapena anthu anga wapaseni miyezi 8 olo chaka chimene anthu akonzekere azibwera. Koma Amalawi akuzunzika kopsa. Abwana muli apa, tikunenatu bwana, pamene mukukonzeka ulendo wanu wopita kuunga, Amalawi akuzunzika ku South Africa. Pakali panopa ena akuphedwa, kuwomberedwa kumene, ena akukhapidwa ndithu, kukhapidwa ali ndi zilonda. Ana ndi kumene koko akumathandizidwa mwina ndi amwenye akufuna kwabwino. Anthu akudya mwina mapisi a buledi aja atatu odulaso, odula mwa zikizaki, mmene timapangira kale lija tili pa umphawi, tili ana. Izizi ndi uthenga umene ndingokupasani inuyo bwana waulere. Uthenga ukhazili ndinu, muutenge musautenge, koma zimene zizi ndi stick ya yardstick yanu yonena kuti anthu akuonereni inuyo kuti kodi inuyo ndinu president wa mtundu wanji, chifukwa ulamuliro wanu ndi wa ulamuliro umene anthu aona mavuto amene sanaonekepo mu dziko lino pa maulamuliro wonse amene achitikapo mbuyomu. Anthu akunena kuti ayi, ikanakhala kuti mapresident amakhala ndi mamendulo opanga nkhanza kwa anthu awo, inu mutalandiratu chikho chachikulu, chifukwa anthu ndi azionatu. Ndipo zina lanu la Chakwera ali bwana, anthu sazaliwala mu history kunena kuti tinalipo mbuyo umo ndi president. Chifukwa mufune musafune bwana, muzachokatu. Olo mutapanga mafilimu otani, olo mutapanga zanu zokuti mubere zisankho izi, a MEC akunena kuti tikufuna tilengeze ku mtundu wa Malawi kuti machini amene ana amene akuyesera zisankho akugwira bwino ntchito kwambiri. Akuluakulu, anthu andale lino, anthu omvetsa chisoni kwambiri. Munati muone mafoto anu musanafike pamenepo, kuiona foto yanu, aliyense amene ali wandale, kandi wa opposition kandi wa ruling, tatengani mafoto anu a 2014 muwaone, ndipo muzathawatu muli kakati kokoto ngati maskeleton, kuli kuonda masisi anuwo musanayambe kuwadaya ndi polishi, ambishu baba musanayambe kumuzola, mukusowa ndalama kuyigwira 1 miliyoni mukachita kunjenjemera. Koma lero limwafikapo mukuzuza Amalawi. Muziwe kuti kanthawi nkanyamata, nthawi ija tinkanena ija tikati 2025 tinkaona ngati ndi 10 years, koma lero 2025 yakangati kachaka kamozi. Ndiye ndinangofuna kuti ndikulangizeni bwana, pamene mukunyamuka ulendo wanu wakupita kuunga, kuti kumachinjiri ku Area 12 madzi kulibe, komanso kuchirobwe madzi kulibe, komanso anthu kulimbi, kumsika wa kulimbi akuzuzidwabe ndi apolisi, komanso apolisi akupitirirabe kuzuza anthu, kumangomanga anthu mwachisawawa. Komanso Malawi muno muli njala yayikulu, mukanasegula ma ADMARC ndi kusisa chimanga, kusiyana ndi kuwatenga Amalawi kumawatenga ngati agalu kuti muzingo wapasa zinthu zaulere, azikakhala ngati iwo ndi opempha. Amalawi zimene sakuzifuna. Komanso anthu ogwira ntchito mboma akuzunzika kwambiri. Uwu ndi uthenga umene ndinafuna kukupasani musananyamuke kupita kuunga, kumene munyamule anthu mwinanso opambana 5000 kupita nawo kumene koko kuunga. Uthenga wanga wa mamawa uno unali wokuchenjezani inu Amalawi amene mmakhala ndi mtima wa uchigawenga, kunena kuti mukuyenera muziziwa munthu kapena mumuziwe munthu amene ali ndi chilope, amene anaphapo nzache, mumuziwe kuti kodi zizindikiro zake zimakhala bwanji. Zizindikiro za munthu amene anaphapo nzache, komano mwina anthu samaziwa, koma amangoonekera zochitachita zache. Namba 1, amakhala munthu osakhazikika. Munthu ameneyo muzakampeza okuti ndi osakhazikika, ukuwapita ukuwapita, muziwe kuti ameneyo anaphapo nzache koma sanadye chilope. Namba 2, munthu wokuti anaphapo nzache amapezeka kuti akamayenda olo mmuzi amangopereka ndalama, olo kumayitana anthu kumapasa ndalama ku nyumba kwache, kumfuzifufuza ndalamazi samanena chenicheni chimene akuwapasira anthu ndalamazo. Mungoziwa kuti ameneyo anaphapo nzache, komano sanadye chirope, chifukwa che chirope ukachidya chimakuthandiza kuti mtima wako usamathamange, mtima wako uzikhala wabwinobwino, osamatutumuka tutumuka. Munthu amene anaphapo anzache mwina pa zifukwa zoziwa yekha, kaya mwina pa ofesi kukanganirana maudindo, amakhala munthu amene amaoneka ngati kumaso kwacheku kukuyenda nthandalibwe, komanso amakomokakomoka pakati pa usiku. Munthu ameneyoyo okuti anaphapo nzache, komanso munthu okuti anaphapo nzache kapena imfa ya anthu ena ikumukhuza, munthu ameneyo amati akakhala olopa msonkhano amangozikozera. Samalani, osamapanga zinthu zokupha anzanu. Mizimu ya anthu otero imavuta, ndipo mzimu wa munthu wophedwa ukakhala kuti wakutenga umamwalira nawo. Ndifache umakhala kuti mzimu uja wamwalira nthawi yache usana, munthu uja wamwalira nthawi yache isanakwane. Ndiye munthu otero sumakhala ndi mtendere. Nangofuna mama wa uno ndikuwuzeni zizindikiro za munthu amene ndi osavuka, amene sanadyepo chirope koma anapanga zinthu zoopsa kwambiri, ndipo munthu otero zimenezo zikapitirira amamwalira. Boni Kalindo, a UTM muli bwino, mukukonzekera bwanji pamene mukulandira alendo osiyanasiyana amene olo sanakwanise 2 weeks ali muchipani mwanu, koma mukufuna muwapase ufumu? Mayi Mary Chilima muli bwanji? Timakukondani, ndipo Malawi akukukondani koopsa, ndipo akufuna mutayimirira. Izi ndi uthenga kapena uwu ndi uthenga umene ukuchokera kwa Malawi akufuna kwabwino. Ine ndi mtengeri chabe, ineyo ine limamva kukoma kwambiri. Ukotu kunali kuyankhula kwa a Bon Kalindo lero pa 17 September 2024.